चाहिँ हामी इस्टिमेटिङ एन्ड कस्टिङ अन्तर्गतका 250 वटा क्वेसनहरू गर्न गइरहेका छौँ है त। सुरु गरौँ। For the unit measurement of the earthquake excavation in the ordinary soil, earthquake is mixed with the soil with the कंकर, बाजरी, BAGRI, बाजरी etc. The depth of the excavation कुनै पनि एक्सकाभेसनको डेप्थ चाहिँ 30 मिटर 30 सेन्टिमिटरभन्दा कम छ भने त्यसको केसमा चाहिँ हामीले के गर्छौँ भन्दाखेरि स्क्वायर मिटरमा चाहिँ त्यस्तो केसमा चाहिँ एक्सकाभेसन अफ सोइललाई नाप्छौँ। द युनिट मेजरमेन्ट अफ द कङ्क्रिट RCC वर्कमा कङ्क्रिट भनेको मिटर क्युबिक मिटर। द युनिट मेजरमेन्ट अफ द वुड वर्क इज डन इन द विन्डो फ्रेम, ऱ्याफ्टर, बिम, रुफ ट्रस एसेट्रा भनेको चाहिँ त्यो झ्याल बनाउँदाखेरि त्यसको छेउमा बनाइने जुन हुन्छ नि, छेउमा राखिने काठहरू हुन्छ नि त्यो वरिपरि, त्यसलाई चाहिँ हामी क्युबिक मिटरमा मेजर गर्छौँ। द युनिट मेजरमेन्ट होइन द युनिट मेजरमेन्ट द वुड वर्क फर द डोर, विन्डो फ्रेम, ऱ्याफ्टर, बिम बनाउनको लागि चाहिँ यो त अब हाम्रो ढोका बनाउन, ऱ्याफ्टर बनाउन त हामीले के भरे क्युबिक मिटरमा नै युज गर्ने भएन। युनिट मेजरमेन्ट अफ द बेडिङ, BADING, बेडिङ प्रोभाइडेड अन द डोर एन्ड द विन्डो फ्रेम, ऱ्याफ्टर, विन्डो फ्रेम ऱ्याफ्टरमा राखिने जुन त्यो बेडिङ हुन्छ नि हो त्यसलाई चाहिँ हामी केमा गर्छौँ भन्दाखेरि मिटरमा है। The unit measurement for the bedding provided in the door and window frame, rafter etc. is meter. The unit measurement for the steel work in the truss को लागि चाहिँ क्विन्टलमा, स्टिल वर्क इन द ट्रस एज इट पार्ट्स इज, ट्रस र त्यसका पार्टहरूलाई चाहिँ हामीले क्विन्टलमा। इलेक्ट्रिक वायरिङ अर इलेक्ट्रिफिकेसन, लाइट, फेन, प्लग पोइन्टहरूलाई चाहिँ हामीले केमा पोइन्टमा मेजर गर्छौँ। मेजरमेन्ट अफ द इलेक्ट्रिक वायरिङ अर इलेक्ट्रिफिकेसन, लाइट, फेन, पोइन्टलाई चाहिँ हामी पोइन्टमा मेजर गर्छौँ। त्यस पछाडि तर एउटा इम्पोर्टेन्ट कुरा भनेको के छ भने युनिट मेजरमेन्ट होइन फर द इलेक्ट्रिक वायरिङ सच एज फेन, लाइट, प्लग एसेट्रा इस्टिमेट इज मेड इन टर्म अफ, अघिको चाहिँ युनिट मेजरमेन्ट थियो, अब इस्टिमेट चाहिँ के को लागि, टोटल लोड एट मेन इन किलोवाट, इस्टिमेट इज मेड चाहिँ केमा गरिन्छ, टोटल लोड एट मेन इन किलोवाटमा गरिन्छ। The unit of the payment for the blasting of the rock include the stacking is cubic मिटरमा, CUM cubic मिटरमा गरिन्छ। The unit of the payment of the blasting of the rock including the stacking भनेको cubic मिटर। The unit payment of the road side brick aging to increase the pavement width लाई चाहिँ स्क्वायर मिटरमा। युनिट पेमेन्ट फर द रोड साइड एजिङ टु इन्क्रिज द पेमेन्ट विथ भनेको स्क्वायर मिटर। जेनरली युनिट अफ द मेजरमेन्ट अफ द पार्टिसन वाल पनि स्क्वायर मिटरमै। युनिट पेमेन्ट फर द एक्सकाभेसन अफ द ट्रेन्चेस फर द पाइप, केबल एसेट्रा अप टु 1.5 मिटर डेप्थ इन द अर्डिनरी रक, हार्ड रकमा चाहिँ रनिङ मिटरमा है त। हामीले पाइपहरू, केबलहरूलाई चाहिँ ट्रेन्चेस फर द पाइप, केबल अप टु 1.5 मिटर डेप्थ इन द अर्डिनरी रक र हार्ड रकमा चाहिँ रनिङ मिटरमा गर्छौँ। युनिट पेमेन्ट फर द एसी सिट भनेको चाहिँ केमा, स्क्वायर मिटरमा है त। एसी सिट रुफिङमा चाहिँ एसी सिट चाहिँ स्क्वायर मिटरमा पेमेन्ट गर्छौँ। द युनिट पेमेन्ट फर द फिक्सिङ अफ द ग्लास पेन अर द क्लिनिङ इज इन नम्बरमा। युनिट पेमेन्ट अफ द फिक्सिङ अफ द ग्लास प्लेन अर क्लिनिङ इन द ल यसरी हामीले युनिट पेमेन्ट अफ द एसी सिट रुफिङ इज इन स्क्वायर मिटर। युनिट पेमेन्ट फर द फिक्सिङ अफ द ग्लास प्लेन अर द सिलिङमा चाहिँ ग्लास पेन लाउँदाखेरि युनिट पेमेन्ट फर द फिक्सिङ अफ द ग्लास प्लेन अर क्लिनिङको लागि चाहिँ नम्बरमा। फिक्सिङ अफ ग्लास प्लेन अर क्लिनिङ इज इन नम्बर। फलोइङ आइटम अफ द अर्थवर्क इज नट मेजर सेपरेटली, कुन चाहिँ सेपरेटली मेजर गरिँदैन। सेटिङ आउट अफ द वर्क इज नट मेजर सेपरेटली, साइड क्लियरेन्स पनि नट मेजर सेपरेटली, डेड मेन पनि नट क्लियर सेपरेटली, नट मेजर सेपरेटली, अल अफ द एबभ भयो। पिक अफ द करेक्ट स्टेटमेन्ट। पोइन्टिङ केमा मेजर गरिन्छ, मिटर स्क्वायरमा, ठिक छ। ग्लेजिङ इज मेजर इन मिटर स्क्वायर, ठिक छ। प्लास्टरिङ इज मेजर इन मिटर स्क्वायर, ठिक छ। अल अफ द एबभ चाहिँ करेक्ट छ। पोइन्टिङ, ग्लेजिङ र प्लास्टरिङ मिटर स्क्वायरमा के गरिन्छ, मेजर गरिन्छ। त्यस पछाडि क्वान्टिटी अफ द स्वेलिङ इज अब्टेन, द क्वान्टिटी अफ द स्वेलिङ इज अब्टेन इन मिटर स्क्वायर है। स्वेलिङको क्वान्टिटी चाहिँ केमा हुन्छ, मिटर स्क्वायरमा। द क्वान्टिटी अफ द स्वेलिङ इज अब्टेन इन मिटर स्क्वायर।
The quantity of the honeycomb wall are worked out in meter square. The quantity of the wood for the shutter of the door in the window is calculated in meter square. The unit measurement of the 10 cm thick wall meter square. The standard unit measurement for the expansion joint on the roof or the wall or bridge etc. running meter. The explosive for the blasting is usually expressed in terms of kilogram. Explosive for the blasting is usually expressed in kilogram. The measurement of the steel grill is taken in terms of weight. 1 metric horsepower भनेको 0.736 kilowatt. 1 metric horsepower is equal to 0.736 kilowatt. The quantity of the Jaffrey JAFRI is measured in terms of meter square. Jaffrey is measured in terms of meter square. त्यसरी यो Jaffrey भनेको चाहिँ त्यो कस्तो भने लेयर त्यो सिमेन्टको तर बीचमा त्यो भोइड जस्तो हनीकम जस्तो बनाएर बनेकोलाई मिटर स्क्वायरमा. मेजरमेन्ट अफ द रेलिङ अफ स्टेयरकेस. रेलिङ रनिङ मिटरमा. द युनिट अफ क्रिभिङ भनेको चाहिँ त्यो मान्छे मर्दाखेरि राख्छ नि त्यो काठको खात लगाएर हो त्यस्तोलाई चाहिँ हामी क्रिभिङ भन्छौँ. द युनिट अफ द क्रिभिङ इज मिटर स्क्वायर. द फर्म वर्क इज मेजर इन मिटर स्क्वायर. फर्म वर्क भनेको केमा मिटर स्क्वायरमा मेजर गरिन्छ. द ब्रिक वर्क इज मेजर इन द स्क्वायर मिटर इन केस अफ यदि हनीकम छ हाफ ब्रिक छ र ब्रिक फ्ल्याट स्लोइलिङ छ भने त्यस्तोलाई हामी के भन्छौँ भन्दाखेरि स्क्वायर मिटरमा त्यस्तो खालको ब्रिक हामी युज गर्छौँ. द क्वान्टिटी अफ द डिपिसी इज वर्क आउट इन. डिपिसी चाहिँ केमा वर्क गर्छ मिटर स्क्वायरमा. द क्वान्टिटी अफ द डिपिसी इज वर्क आउट इन मिटर स्क्वायर. द क्वान्टिटी अफ द डिपिसी वर्क आउट मिटर स्क्वायर. द अर्नामेन्टल पिलर क्याप इज युनिट अफ अर्नामेन्टल पिलर क्याप भनेको नम्बर एन हो. सरी युनिट अफ अर्नामेन्टल पिलर क्याप भनेको नो रहेछ. यहाँनिर आरएम मिटर स्क्वायर अनि मिटर क्युब छ एन हो. द युनिट नम्बर होला यो अर्नामेन्टल पिलर क्याप भनेको एन छ नम्बर होला. द युनिट अफ द डोर फ्रेम चौकाटको मिटर क्युब. डोर फ्रेम चौकाट चाहिँ मिटर क्युबमा मेजर गरिन्छ. द क्वान्टिटी अफ द सिमेन्ट पिसिसी हेभ थिकनेस लेस देन 75 mm इज नर्मल्ली मिटर स्क्वायरमा गरिन्छ. द युनिट अफ द ब्रिक वर्क हाफ ब्रिक पनि मिटर स्क्वायरमै. स्क्याफोल्डिङ इज क्यालकुलेटेड मिटर स्क्वायरमै. जेनरली द प्रोभिजन अफ सुपरभिजन भनेको चाहिँ 5 देखि 10%. द प्रोभिजन अफ द सुपरभिजन इज 5 to 10%. मास कर्भ इन द रोड प्रोजेक्ट इज युज टु सो द क्युमुलेटिभ कट एन्ड फिल. एक्सक्याभेसन अफ द अर्थ इज एनालाइसिस डन बाई द मेन पावर इन्टु रेट प्लस प्लान्ट. एक्सक्याभेसन अफ द अर्थ वर्क एनालाइसिस इज डन मेन पावर इन्टु रेट प्लस प्लान्ट. एस्टिमेट इज क्यालकुलेसन अफ द क्वान्टिटी पनि हो क्यालकुलेसन अफ कस्ट पनि हो र फर डट डिटेल एस्टिमेट हो. अल अफ द भयो. द मेन अब्जेक्टिभ अफ द एस्टिमेट भनेको टु फाइन्ड द प्रोबेबल कस्ट अफ द वर्क. टु फाइन्ड द प्रोबेबल कस्ट अफ द वर्क. एस्टिमेट इज द प्रोबेबल कस्ट arrive at before commencement of the structure. Which of the following is the most correct estimate? Detail estimate is most correct. Estimate expected to be the least accurate भनेको चाहिँ प्लिन्थ एरिया एस्टिमेट हुन्छ. सप्लिमेन्टरी डिटेल एस्टिमेट र रिभाइज एस्टिमेट भन्दा चाहिँ एस्टिमेट एक्सपेक्टेड लिस्ट एक्युरेट भनेको प्लिन्थ एरिया एस्टिमेट भयो. द प्लिन्थ एरिया एस्टिमेट द मेथड इज नोन एज स्क्वायर रेट मेथड. प्लिन्थ एरिया एस्टिमेटलाई चाहिँ स्क्वायर रेट मेथड पनि भन्छ. प्लिन्थ एरिया एस्टिमेट इज एप्रोक्सिमेट एस्टिमेट मस्टली युज फर द एस्टिमेसन अफ बिल्डिङको लागि गरिन्छ. Unit rate is only for the finding cost. Unit rate is only for the finding cost. Actual cost of the structure is obtained by the only after the completion of the work. The actual cost of the supplementary revised estimate is less than the estimated cost. Which one of the estimate is best among all? So detail estimate is best among the all. Bill of the quantity content description of the work हुन्छ. quantity of the work हुन्छ अनि rate of item हुन्छ. त्यसरी रेट column of the bill of the quantity is filled by contractorले. रेट column of the bill of the quantity is filled by the contractorले. Evaluation of the building is done on detail estimate गरिन्छ कि प्लिन्थ एरियाले गरिन्छ कि क्युबिक रेटले कि डिप्रिसिएसनले प्लिन्थ एरिया रेटले गरिन्छ. सेन्ट्रल एन्ड मेथड स्पेसली एडप्टेड फर द के सर्कुलर बिल्डिङ हेक्सागोनल बिल्डिङ अक्टागोनल बिल्डिङ अल अफ द एबभ भयो. सेन्ट्रल एन्ड मेथड इज युज फर द बिल्डिङ कल्भर्ट वेल सबैमा गरिन्छ. The longest central method of estimate the length of the wall. Wall is the center to the center space between the wall plus half of the breadth of the wall on the each side हुन्छ. Payment of the steel is done by H per empty. Payment of the estimate is done by per empty. Normal which one of the contract give the maximum value of the project? Item rate contract, labor contract, त्यस पछाडि LS contract र item rate contract मा चाहिँ कुनले बढी दिन्छ अरे. अल अफ द एबभ पनि अप्सन छ तर item rate contractले चाहिँ के दिन्छ maximum value of the project दिन्छ. The volume of the CA required to make 1 meter core segregate required to make 1000 meter cube 1:2:4 concrete बनाउन कति core segregate चाहिन्छ भनेर भनेको रहेछ.
त्यसको लागि 87 मिटर क्युब 87 मिटर क्युब। कोर्स एग्रिगेट फर 1000 मिटर क्युब बनाउनको लागि 100 मिटर क्युब क्युब अफ द 1 2 4 1 2 4 भनेको कति के हो 1 2 4 भनेको M15 कङ्क्रिट 100 मिटर क्युब बनाउनको लागि 87 मिटर क्युब चाहिँ कोर्स एग्रिगेट चाहिँदो रहेछ। त्यस पछाडि कम्प्युट द एमाउन्ट अफ द सिमेन्ट फर द 10 मिटर क्युब आरसिसी वर्क अफ M21 1.53 बनाउनको लागि के गर्नु पर्यो सुरुमा 10 × 1.5 गर्नु पर्यो अनि 15 आउँछ अनि 15/5.5 ले डिभाइड गरेपछि 1 आयो 1 आयो अनि 1.5 लाई हामीले चाहिँ सिमेन्ट 1.1 अनि त्यसलाई हामीले त्यहाँबाट 2.5 आउँछ अनि त्यहाँबाट मल्टिप्लाई गर्ने अनि 1/28.8 गरेर 73.92 अनि करेक्ट एन्सर भनेको 79.54 गर्छ। द एमाउन्ट अफ सिमेन्ट रिक्वायर्ड 10 मिटर क्युब कङ्क्रिट ह्याभिङ 1:3 रेसियो 1:3 रेसियो 70 ब्याग चाहिन्छ। एमाउन्ट अफ सिमेन्ट रिक्वायर्ड फर 10 मिटर क्युब आरसिसी वर्क M20 भनेको 79. सरी यो माथि सबै मिलेर छ 2.76 मिटर क्युब पनि हुन्छ 3975 केजी पनि हुन्छ 79.54 ब्याग अल अफ द एबभ हुने रहेछ। द एमाउन्ट अफ द सिमेन्ट रिक्वायर्ड फर द 10 मिटर क्युब कङ्क्रिट ह्याभिङ 1:3 रेसियो भनेको चाहिँ 70 ब्याग हिसाब गर्न आइहाल्छ हामीलाई। द एमाउन्ट अफ द सिमेन्ट रिक्वायर्ड फर क्युबिक मिटर ह्याभिङ द मिक्स 136 को लागि पर क्युबिक 4.3 ब्याग चाहिन्छ। फर द अफ द टोटल इस्टिमेट अफ द कस्ट अफ द बिल्डिङ द कस्ट अफ द इलेक्ट्रिफिकेसन युजल्ली भनेको टोटल बिल्डिङमा इलेक्ट्रिफिकेसनको कस्ट भनेको 8% लाग्छ है त। द क्रस सेक्सन एरिया भनेको MM² एन्ड वेट भनेको केजी पर मिटर अफ द 16 स्टिल बार रेस्पेक्टिभली छ भने क्रस सेक्सन एरिया MM² मा त्यस पछाडि युनिट वेट अफ द स्टिल होइन क्रस सेक्सन एरिया निकाल भनेको रहेछ अनि हामीलाई थाहा छ युनिट वेट W = D²/162 हुन्छ भनेपछि त्यहाँबाट युनिट वेट W = D²/162 हुन्छ। सुरुमा क्रस सेक्सन एरिया त हामीलाई निस्किहाल्छ 16 भनेको πD²/4 गर्ने बित्तिकै 201 निस्किहाल्यो। त्यस पछाडि अर्को आयो हाम्रो πD² त्यस पछाडि अर्को हाम्रो आयो युनिट वेट चाहिँ कसरी निकाल्ने भने युनिट वेट W = D²/162 भनेको 1.5 हो भने त्यहाँबाट निस्किहाल्छ। कम्पाउन्ड एमाउन्ट अफ द RS 1000 इन 4 इयर्स 4% इन्ट्रेस्टमा कति हुन्छ 1000 × 1 + 0.04 को पावर 4 गर्दाखेरि 117 रुपियाँ हुने रहेछ। द क्वान्टिटी अफ द सिमेन्ट रिक्वायर्ड 1 मिटर क्युब प्लास्टर अफ द सिमेन्ट स्यान्ड 1:5 गर्दाखेरि चाहिँ 310 केजी चाहिन्छ। द एमाउन्ट अफ द सिमेन्ट रिक्वायर्ड फर द 1 मिटर क्युब मोटर 1:6 का लागि 265 केजी चाहिन्छ। द एक्चुअल वर्क अफ द सिमेन्ट ब्याग इज मोर इन केस अफ द पेपर ब्याग छ भने चाहिँ एक्चुअल वर्क सिमेन्ट मोर हुन्छ। इन द डिटेल इस्टिमेट द एरिया अफ द वर्क आउट टु नियरेस्ट टु 0.01 मिटर स्क्वायर। द डिटेल इस्टिमेट द भोल्युम अफ द वर्क आउट टु द नियरेस्ट टु 0.01 मिटर क्युब। एरिया चाहिँ 0.01 मिटर स्क्वायर अनि त्यस पछाडि भोल्युम पनि 0.01 मिटर क्युब। इन द सेन्टर लाइन मेथड द वर्किङ आउट अफ द भोल्युम फर द क्रस वाल एन्ड डिडक्सन मस्ट बी मेड फर द सेन्टर लाइन लेन्थ अफ द इच जङ्सन भनेको हाफ अफ द ब्रेथ चाहिँ गर्नुपर्छ। द युनिट रेट item work by the contractor in the BOQ in the numeral as well as the alphabetical form which one is preferred भनेको चाहिँ अल्फाबेटिकल BOQ राख्दाखेरि चाहिँ केमा चाहिँ अल्फाबेटिकल चाहिँ प्रिफर गरिन्छ। which of the consider what is consider the calculation of the plinth area क्याल्कुलेसन गर्यो भने चाहिँ थिक अफ द वाल पनि कन्सिडर गरिन्छ अनि करिडोर पनि कन्सिडर गरिन्छ। कार पार्क चाहिँ कन्सिडर गरिँदैन प्लिन्थ एरियामा। which is not considered in the calculation of the plinth area cantilever beam projection कन्सिडर गरिँदैन। इनसाइड रुम गरिन्छ बिलो द स्टेयरकेस गरिन्छ प्यासेज गरिन्छ। देयर आर द रुम साइज 4 × 5 × 3 छ अरे। हाइट अफ द भेन्टिलेसन्स भनेको 5 0.75 to 0.75 देन टोटल प्लास्टर अफ द सिरिज भनेको कति लाग्ने रहेछ भन्दाखेरि 20 मिटर स्क्वायर लाग्ने रहेछ। The plan of the building is in the form of the rectangle and central line dimension of the outer wall 9.7 to 14.7. The thickness of the wall of the superstructure is 30 meters. Then plinth area कति हुन्छ
प्लिन्थ एरिया भनेको 150 मिटर स्क्वायर. इन केस अफ द unsewered area, the additional provision for the safety tank usually 3 to 4% of the building cost. The capacity of the flushing of cistern is normally 12 देखि 15 लिटर हुन्छ. भोलम अफ द फ्लसिङ अफ सिस्टमको कारण नर्मल्ली कति हुन्छ 12 देखि 15 लिटर. द भोलम अफ द सिमेन्ट रिक्वायर्ड प्रिपेयर द 100 मिटर क्युब 100 मिटर क्युब अफ द 1 to 4 कङ्क्रिट भनेको 21 मिटर क्युब चाहिन्छ. ड्युरिङ द क्यालकुलेसन अफ द आरसिसी द एमाउन्ट अफ द स्टिल इज डिडक्ट 0% अफ द स्टिल. Arrange the specific weight of the wood, cement, steel coarse aggregate in the increasing order. Specific weight सबभन्दा थोरै भनेको वुडको हुन्छ, अनि त्यस पछाडि सिमेन्टको हुन्छ, अनि त्यस पछाडि कोर्स एग्रिगेटको हुन्छ, अनि स्टिलको हुन्छ. 1 ब्रिटिस ग्यालन भनेको चाहिँ 4.546 लिटर. 1 ब्रिटिस ग्यालन भनेको 4.546 लिटर हुन्छ. 1 ब्रिटिस ग्यालन भनेको 4.546 लिटर हुन्छ. 1 युएस ग्यालन भनेको 3.785 लिटर हुन्छ. 1 युएस ग्यालन भनेको 3.785 लिटर हुन्छ. 1 धार्नी इज इक्वालेन्ट टु 2.40 केजी. 1 धार्नी इज इक्वालेन्ट टु 2.40 केजी हुन्छ. Which one is incorrect with respect to the measurement of the area length? इनकरेक्ट, सबै करेक्ट छ. 1 बिघामा 20 कट्ठा हुन्छ. 1 कट्ठामा 36-45 फिट स्क्वायर हुन्छ. 1 बिघा बराबर 20 कट्ठा. 1 कट्ठामा 36-45 फिट. 1 रोपनी भनेको 5476 फिट स्क्वायर. 1 रोपनी भनेको 5476 फिट स्क्वायर. अब 1 रोपनी भनेको 5476 फिट स्क्वायर पनि हो, 1.502 कट्ठा पनि हो. 1 रोपनी भनेको 5476 फिट स्क्वायर पनि हो, 1.502 कट्ठा पनि हो. 1 हेक्टरमा 19 रोपनी हुन्छ. 1 एचई भनेको 19 रोपनी. 1 एचई भनेको 19 रोपनी. द एरिया अफ द 1 हेक्टर इज इक्वल टु 10,000 मिटर स्क्वायर. 1 हेक्टर भनेको 10 to the power 4. 1 हेक्टर भनेको 10 to the power 4 मिटर स्क्वायर. 1 हेक्टर मिटर रिप्रेजेन्ट द भोलम अफ 1 हेक्टर मिटरले चाहिँ कति रिप्रेजेन्ट गर्छ भने 10 to the power 4 मिटर क्युब रिप्रेजेन्ट गर्छ. 1 हेक्टर मिटर रिप्रेजेन्ट द भोलम अफ 10 to the power 4 मिटर क्युब. द वेट अफ द 10 mm डायमिटर अफ द माइल स्टिल रड पर मिटर लेन्थ भनेको कति हुन्छ भन्दाखेरि d स्क्वायर बाई 162. d स्क्वायर भनेको 10 को स्क्वायर बाई 162 भनेको 0.62 केजी हुने भयो. द वेट अफ द 12 mm डायमिटर माइल स्टिल पर लेन्थ इज इक्वल टु कति हुन्छ भन्दाखेरि त्यही 12 को स्क्वायर डिभाइड बाई 162 को स्क्वायर भनेको 0.8 केजी. हाउ मेनी किलो लिटर आर देयर इन 1 क्युबिक मिटरमा चाहिँ 1 किलो लिटर हुन्छ. द मेथड इज द इजिएस्ट मेथड फर द एस्टिमेसन फर द क्वान्टिटी अफ द मेटेरियल भनेको सेन्ट्रल लाइन मेथड चाहिँ इजिएस्ट मेथड हो. लङ वाल सर्ट वाल भन्दा नि सेन्ट्रल लाइन मेथड मस्ट इजिएस्ट. विच इज द मिनिमम पिरियड फर विच द लाइम कङ्क्रिट इज द फाउन्डेसन इज लेफ्ट विदाउट द कन्स्ट्रक्सन अफ मेसनरी ओभर भनेको 7 दिन. द मिनिमम period of the work the lime concrete in the foundation be left without the construction of the masonry overhead भनेको 7 days. 7 days को लागि चाहिँ राख्न सकिन्छ. The plan of the building in the form of the rectangle with the center line of the dimension outer title भनेको 9.7 into 14.7 रहेको छ. त्यस पछाडि 14.7 रहेको. द थिकनेस अफ द वाल इन द सुपर स्ट्रक्चर भनेको चाहिँ 0.3 मिटर छ. देन द कार्पेट एरिया कति हुन्छ भनेर सोधेको छ. त्यो भनेको 135.3 छ. 135.3 छ. यो चाहिँ अब न्युमेरिकल गर्नुपर्छ. द भोलम अफ द सिमेन्ट रिक्वायर फर 10 मिटर क्युब ब्रिक वर्क 1:6 सिमेन्ट मोटार इज एप्रोक्सिमेटली इक्वल टु 3/7 मिटर क्युब. 3/7 मिटर क्युब. कन्ट्र्याक्टर प्रोफिट इज एडेड टु रेट एनालाइसिस. कन्ट्र्याक्टर प्रोफिट चाहिँ रेट एनालाइसिसमा एड गरिन्छ. यो मासिरहेको भनेको भोलम अफ द मोटार भनेको 10 मिटर क्युब छ. 10 × 30 गर्ने भए बित्तिकै कति आयो 3 मिटर क्युब बढ्ने भयो नि. 3 मिटर क्युब 10 को 30% 3 मिटर क्युब. ड्राई भनेको 1.3 × 3 भनेको 4. त्यसरी त्यहाँबाट 4 मिटर क्युब. द रेट एनालाइसिस इन्ड्युस्ड. रेट एनालाइसिसमा के हुन्छ भन्दाखेरि मेटेरियल लेबर कन्ट्र्याक्टर ओभरहेड एन्ड प्रफिट. द रेट एनालाइसिसमा चाहिँ मेटेरियल लेबर कन्ट्र्याक्टर्स ओभरहेड र प्रफिट हुन्छ है. मेटेरियल लेबर कन्ट्र्याक्टर ओभरहेड र प्रफिट. द ओभरहेड एन्ड द
overhead and the profit claim by the contractor to the client भनेको included in the rate analysis. Overheads र profit claim by the contractor in the client is included in the rate analysis मा गरिन्छ. For the approval of the any project, number of section is followed out. Which one is initially done भनेको चाहिँ administrative section. For the approval of the any project number of section is followed out हुन्छ. तर सबैभन्दा सुरुमा चाहिँ administrative section गरिन्छ. The main target of the contractor भनेको to earn more profit नै हुने हो. The chairman of the material rate fixation committee को chairman भनेको चाहिँ जिल्लामा को हुन्छ भन्दाखेरि CDO हुन्छ. Rate analysis is prepared by the Ministry of the Transport and the work include labor, material and equipment. Rate analysis is prepared by the Ministry of the Transport and the work include labor, materials and equipment. Full payment of the contractor is done after maintenance. As per norms prepared by the MOPIT. MOPIT भनेको Ministry of Physical Infrastructure and Transport. The number of skilled and unskilled manpower required for the dismantling of the existing structure having the concrete grade M15 grade को 15 मिटर क्युब को ग्रेड भयो भने 3 जना चाहिँ कस्तो खालका अनस्किल्ड स्किल 3 जना अनस्किल 30 जना चाहिन्छ अरे. फेरि एज पर नर्म्स MOPIT द नम्बर अफ द स्किल अफ द अनस्किल्ड मेन पावर रिक्वायर्ड फर द डिसमेल्टिङ अफ द एक्जिस्टिङ स्ट्रक्चर ह्याभिङ कङ्क्रिट M20 को 15 मिटर क्युबको पनि 3 जना र 30 जना स्किल 3 जना त्यस पछाडि अर्को अनस्किल 30 जना. एज पर नर्म्स त्यही नर्म्समा द ब्रिक अफ द एज रिक्वायर्ड फर द फुटपाथ अफ द 60 mm थिक स्यान्ड बेड इन 10 मिटर स्क्वायर भनेको कति हुन्छ 725 वटा चाहिन्छ. त्यही नर्म्सको अनुसार MOPIT के अनुसार brick on flat required for the footpath of the 60 mm thick sand bed of the 20 meter square भनेको 750. The expected turnout of the brick work of 1/6 the foundation and the plinth area mason per day as per MOPIT norms भनेको 0.83 meter square. The number of mason required per cubic meter of the dry stone masonry as per MOPIT norm भनेको 0.8 हुन्छ. The number of skilled men required for the per cubic meter cement concrete 1 to 4 per MOPIT norms भनेको 0.2. The number of the skilled manpower required for 10 meter square plaster having the thickness of 12.5 mm and 1:2 mortar भनेको as per MOPIT norms 10 जना. अनि skilled manpower फेरि 10 meter square plaster having the thickness of 12.5 mm in 1:3 mortar as per MOPIT norm भनेको 12 जना. RCC work 1 mason in 1 day can be performed 0.2 meter cube. The quantity of the thermoplastic paint of the 4 cm square on the smooth road surface as per MOPIT भनेको 930. The quantity of the thermoplastic paints of the 3 cm square of the smooth road surface as per MOPIT norms भनेको 1200 लिटर. यसरी MOPIT मिनिस्ट्री अफ फिजिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर एन्ड ट्रान्सपोर्टले विभिन्न उद्योग छ त्यही अनुसार हामीले गर्दैछौँ. 115. The rate of the item of the work it depend upon the specification of the work, specification of material, method of construction, all of the above भन्ने भयो. The main purpose of specification भनेको तीनटा छन्. Specify the nature of the work, estimate the quantity of the cost, specify the quality of the material. Specification include के हुन्छ quality, type of the work and methodology. Specification मा quality, type of work and methodology हुन्छ. Which of the information is found through the specification के थाहा पाइन्छ नेचर अफ द वर्क थाहा पाउन सकिन्छ टाइप अफ वर्कम्यानसिप थाहा पाउन सकिन्छ क्वालिटी अफ द मेटेरियल थाहा पाउन सकिन्छ. which one of the information is not found in specification. स्पेसिफिकेसनमा डाइमेन्सन चाहिँ पाइँदैन. नेचर अफ द वर्क थाहा पाइन्छ टाइप अफ वर्कम्यानसिप थाहा पाइन्छ क्वालिटी अफ द मेटेरियल चाहिँ हुन्छ. नम्बर अफ द स्किल मेन पावर रिक्वायर फर द फेब्रिकेसन अफ द 1 MT स्टिल 1 MT स्टिलको लागि चाहिँ 12 जना स्किल मेन पावर चाहिन्छ फेब्रिकेसन अफ 1 MT स्टिलको लागि. According to the ISI method measurement the in order to the sequence भनेको लेन्थ रेट हाइटमा नापिन्छ. ब्रिक वाल मेजर मिटर स्क्वायर द थिकनेस अफ द वाल इज 10 सेन्टिमिटर छ भने the specification of the earthwork is found in the trenches drainage area. The lift ordinarily specified is 1.5 meter हुन्छ. The specification of the earthwork is found in the trenches drainage area. The least specified is IS code अनुसार least specified भनेको specification of the earthwork in the foundation of the trenches drain etc. lead
specified is 30 meter. Lead LED lead session. Actual size of the modular brick IS code भनेको 19 into 9 into 9 cm हुन्छ. The number of the standard modular brick required for the 1 meter cube measure IS code भनेको 500 वटा चाहिन्छ. The nominal lead and the lift allow for the earthquake in the excavation of the foundation भनेको 30 meter and 1.5 meter हुन्छ. No deduction is made for the masonry for the opening of the area does not exceed 0.1 meter भन्दा ठुलो नभएसम्मको लागि ओपनिङ चाहिँ के गरिँदैन, डिडक्सन गरिँदैन. नो डिडक्सन इज मेड फर द त्यो अघिको के को लागि त मेसनरीको लागि. नो डिडक्सन मेड फर द प्लास्टरिङ अफ द पेन्टिङ अफ द ओपनिङ अफ द एरिया इफ द ओपनिङ डज नट एक्सिड. प्लास्टरिङ र पेन्टिङ चाहिँ 0.5 मिटरभन्दा ठुलो छैन भने त्यसलाई हामीले डिडक्सन गरिँदैन. अनि नो द मेजरमेन्ट अफ वाट युनिट इज एरिया इज टेकन. युनिट इन एरिया इज टेकन भनेको 0.01 मिटर स्क्वायर. When no specified volume of the steel in RCC work, then it is taken as 0.6% to 1% of RCC volume. When specified volume of steel in RCC work is taken as 0.6 to 1 of the RCC volume. The thickness of the slab and beam must be measured to the nearest 0.005 meter. Thickness of the slab or beam must be measured in nearest 0.005 meter. The portion which is wrongly excavated by the contractor is to be filled. The portion which is wrongly excavated by the contractor is to be filled. Concrete as I specified. In the analysis of the rate, what percentage of the total cost is provided towards the water charges भनेको छ 1.1/2% भनेको 2.1 3/2%. In the analysis of the rate, what percent of the total cost is provided towards the water charge भनेको 1.1/2 अथवा 2/3/2. The density of the cement generally 1440 kg per meter square, meter cube. The weight of the cement in 1/50 kg. The volume of the cement in 1/0.0347. Steel formwork can be used up to about 50 times. Steel formwork can be used up to about 50 पटकसम्म गर्न सकिन्छ. 138 को D हो 50 पटक. In the estimation of the plastering surface, the deduction are not made for end of the beam लाई गर्न सकिँदैन, गरिँदैन. end of the rafters लाई गर्न सक्दैन. small opening up to 0.5 meter square लाई चाहिँ डिडक्सन गरिँदैन है प्लास्टरिङ गर्दाखेरि. In case of the roof truss made of the steel rivet bolt knot etc. normally account for 5%. In case of the roof truss made of the steel rivet bolt knots etc. normally account for 5%. When it is not specified the number of hole fast for the door frame, it is usually 6 वटा राख्नुपर्छ. यदि स्पेसिफाइड गरेको छैन नम्बर अफ होल फास्ट भनेको कति 6 वटा राख्नुपर्छ पर डोरमा फर डोर फ्रेममा. द मिनिमम नम्बर अफ द हिन्ज प्रोभाइडेड अन द डोर एन्ड द विन्डो सटर सुड बी. डोरमा मिनिमम 3टा राख्नुपर्छ, विन्डोमा 2टा राख्नुपर्छ. द नम्बर अफ कोगुरेसन इन द ग्याल्भनाइज कोगुरेटेड सिट भनेको 10 वटा. द नम्बर अफ कोगुरेसन इन द ग्याल्भनाइज कोगुरेटेड सिट इज युजली 10 वटा. द नम्बर अफ कोगुरेसन अफ द अबास्टस सिमेन्ट सिट भनेको 7 वटा. ग्याल्भनाइज कोगुरेटेड सिट चाहिँ 10 वटा हुन्छ नम्बर अफ कोगुरेसन. द नम्बर अफ कोगुरेसन अबास्टस सिमेन्ट सिट इज युजली 7 वटा हुन्छ. द स्ट्यान्डर्ड विथ अफ द ग्याल्भनाइज आइरन सिट भनेको 32 इन्च 32 माथि 2टा कमा. द स्ट्यान्डर्ड विथ अफ द ग्याल्भनाइज आइरन सिट भनेको 32 माथि 2टा कमा. द स्ट्यान्डर्ड विथ अफ द एबास्टस कोगुरेटेड सिट इज 1.05 मिटर. द स्ट्यान्डर्ड विथ अफ द एबास्टस सिमेन्ट कोगुरेटेड सिट भनेको 1.05 मिटर. मिनिमम साइड ल्याप रिक्वायर्ड फर द एबास्टस सिमेन्ट सिट भनेको 15 सेन्टिमिटर. मिनिमम साइड ल्याप रिक्वायर्ड फर द एबास्टस सिमेन्ट सिट इज 15 सेन्टिमिटर. Int lap provided in the asbestos cement is equal to 15 centimeter. Int lap provided to the asbestos cement is equal to 15 centimeter. Minimum space left for the property line in Kathmandu Valley for the provision of the window door को लागि कति राखिन्छ 5 फिट. कस्तो अरे मिनिमम स्पेस लेफ्ट फर द property line in Kathmandu Valley for the provision of the window door भनेको चाहिँ 5 feet. Minimum size of the pipe connected to the septic tank भनेको 100 mm. Minimum size of the pipe connected to the septic tank भनेको 100 mm. Minimum size of the pipe connected to the septic tank भनेको 100 mm को साइज राख्ने गरिन्छ. The life of the teak wood door and the window is usually taken to the 40 years. The building materials
material brick absorb the more heat than stone. ब्रिकले चाहिँ हिट स्टोनभन्दा बढी हिट एब्जर्भ गर्छ. Whenever the color washing on a graded sheet is done, the estimation of the plane area of the sheet is increased by 20%. In case of the steel rolling shutter, the estimation of the painted area, the plane area is multiplied by the 1 putang 1 by 4 अथवा 4 1 जा 4 plus 1 5 by 4. The account for the coagulation, the plane area of the semi-corrugated asbestos cement is increased by 10% for the whitewashing. Specification of the wall pass are taken in terms of weight. If the valuable property are found during the excavation, it become property of the government. The volume of the sand in a normal truck can be carried per trip is approximately 3 to 5 meter cube. The volume of the sand in the normal truck can carry per trip is approximately 3 देखि 5 meter cube. The thickness of the 25 gauge sheet is less than 1 mm. The thickness of 25 mm sheet is less than 1 mm. The concealed face of the frame of the door and window are painted with 2 coats coal tar. The concealed face of the frame of the door and window are painted with 2 coats coal tar. The area of the segmental portion of the arc with the span L and the rise R is approximately given as 2 by 3 L into R. 2 by 3 L into R. Area of the segmental portion of an arc with the span length L sorry rise R approximately given by the 2 by 3 LR. Which of the following is not the common type of the reinforcement bar? Reinforcement bar 16 को कमन हो, 20 पनि कमन हो, 25 पनि कमन हो, 32 चाहिँ not 32 भनेको चाहिँ not the common type of the reinforcement bar. The approximate weight of the 1 cubic meter of the milestone is 7850 kg. Approximate of the 1 cubic meter of the sand भनेको 1600 kg. Technique to find out the fair price of the existing building or the property is known as valuation. Valuation is done for the present value based on reality. Tentative cost of the road project is calculated by the road per meter length. In the analysis of the rate, the profit and the overhead for the contractor is generally taken as 15%. Contractor tax is 1.5%. Contractor tax is 1.5%. In the analysis of the rate, the profit and the overhead for the contractor is generally taken as 15%. The appropriate cost of the complete labor is a percentage of the total cost of the building भनेको 25%. The covered area of the proposed building is 150 meter square sorry, and it includes the rear courtyard of the 5 into 4 courtyard 5 into 4 and if the prevailing breath area rate of the building भनेको 1250 भनेपछि के गर्नु पर्यो सबैभन्दा सुरुमा कभर्ड एरिया 150 माइनस 500 को बीच काउन्टरबाट घटाउने 130 भयो र 130 भनेको चाहिँ प्लिन्थ एरिया आयो 1 मिटर स्क्वायर को 1250 भने 130 को 1,62,500 1,62,500 भयो. एट द प्रेजेन्ट द कस्ट अफ द रेसिडेन्सियल बिल्डिङ पर स्क्वायर फिट इन काठमाडौँ भनेको 1500 देखि 2000 छ. Demolition means breaking of the structure. Demolition भनेको breaking of the structure भयो. Dismantle means breaking of the structure with care. Demolition भनेको breaking of the structure मात्रै भयो. Dismantle भनेको breaking of the structure with care भयो. The useful part of the livable area of the building is also known as carpet area, which one area is much bigger than any floor of the building. Carpet area बढी हुन्छ कि floor area बढी हुन्छ कि plinth area बढी हुन्छ. त्यसपछि टेन्डर डज नट कन्टेन आइटम रेट. टेन्डर डज नट कन्टेन आइटम रेट. नोटिस हुन्छ आइटममा 4 हुन्छ एस्टिमेटेड कस्ट हुन्छ तर टेन्डरमा डज नट कन्टेन आइटम रेट. कार्पेट एरिया डज नट इन्क्लुड द एरिया अफ के हुँदैन भन्दाखेरि द वाल अलङ द डोर एन्ड ओपनिङ, बाथरुम एन्ड ल्याबोरेटरी, किचन एन्ड पेन्ट्री सबै हुन्छ. नन अफ द एबभ. द वाल अलङ द डोर एन्ड ओपनिङ पनि हुन्छ कार्पेट एरियामा, बाथरुम एन्ड ल्याबोरेटरी पनि हुन्छ, त्यस पछाडि किचन एन्ड पेन्ट्री पनि हुन्छ. द डकुमेन्ट कन्टेनिङ द डिटेल डिस्क्रिप्सन अफ द अल टाइप अफ द वर्क बट देयर क्वान्टिटी आर नट मेन्सन टगेदर विथ देयर करेन्ट रेट इज कल्ड स्केड्युल अफ द रेट. टेन्डर होइन, एनालाइसिस अफ रेट होइन, अब्स्ट्र्याक्ट इस्टिमेट होइन, स्केड्युल अफ द रेट हो.
A document showing the list of the quantity of the various item of the work required for the completion of any project is known as schedule of the quantity. कुनै पनि document showing the list of the quantity of the various item of the work required for the completion of any project is known as schedule of the quantity. Working out the exact quantity of the various item of the work is known as quantity surveying. Working out the exact quantity of the various item of the work is known as quantity surveying. The investment required for the completion of any project is obtained by estimating. The investment required for the completion of any project is obtained by estimating. The essential requirement to prepare for the good estimate are a full dimension drawing to scale dimension, detail specification, schedules of the rate भयो. All of the above. A larger of the dry brick put below the foundation of the concrete. In the case of soft soil is called soiling. SOLING soiling. Larger dry brickहरूलाई चाहिँ फाउन्डेसनमा कङ्क्रिटको फाउन्डेसनमा राख्ने प्रोसेसलाई SOLING soiling भन्छ. The expenses of the item work which does not come under the any regular head of the item and the cost of the unforeseen item are called contingencies. Which one is correct with respect to the floor area and plinth area? Floor area is always less than the plinth area. The value of the property of the structure become less by becoming out of the date in the style is known as obsolescence. The value of the property without being dismantled at the end of the useful life period is known as salvation value. Scrap value, junk value, book value, salvation value. The annual periodic payment made for the repayment of the capital investment is known as annuity. ANNUITY annuity. The annual letting out of the property is obtained after the deduction of the amount of the yearly repairs from the gross income is known as market value, book value, sinking value, के हो त rateable value 190 को 190 को rateable. The net annual letting out value of the property which is obtained after the deduction of the amount of the yearly repaired from the gross income is known as rateable value. This is the value shown in the account book after the allowing the necessary depreciation known as book value. The gradual accumulation of the amount by the way of the annual periodic deposit, which means for the replacement of the structure at the end of the useful period of life, is known as sinking fund. The value of the dismantled material less the cost of the dismantling is called scrap value. The value of the dismantled material less the cost of the dismantling is called scrap value. The fixed stipulated sum of the penalty payable by the contractor having no relationship with the real damage is known as liquidated damage. Liquidated damage is directly related to the term of condition. A fixed stipulated sum of the penalty payable by the contractor having the certain relationship with the real damage is known as unliquidated damage. When engineer department undertake the work of the other department, the amount of the charge towards the design, supervision and execution etc. is called as centage charge. Work charge establishment कति हुन्छ 1.5%. Work charge establishment भनेको 1.5, 2.5, 3.5 र 5 छ 1.5%. The document supplementing the drawing to furnish the information that are not covered in the drawing and explaining the workmanship and the method of working to facilitate the proper execution at the site भनेको specification. Which of the following is known as job overhead? Workmen's compensate insurance लाई नै हामी के भन्छौं job overhead भन्छौं. Stationery हैन, postage हैन, none of the above हैन. Which of the following is known as job overhead भनेको workmen's compensate र insurance etc. लाई नै हामी job overhead भन्छौं. In which of the following work the work is done in meter cube per mason per day will be the least. कुनमा random rubble masonry in lime mortarमा हुन्छ कि brick masonry in the structure मा हुन्छ कि brick masonry in parapet wall मा हुन्छ कि stone arc work मा चाहिँ सबभन्दा ढिलो हुन्छ will be least.
Which of the following is known as the general overhead? General overhead भनेको ट्राभलिङ एक्सपेन्सलाई नै जेनरल ओभरहेड भन्छ. लसेस अन एडभान्सलाई भन्दैन, इन्ट्रेस्ट अन इन्भेस्टमेन्टलाई भन्दैन, एम्युनिटिज टु द लेबरलाई भन्दैन, ट्राभलिङ एक्सपेन्सेसलाई नै के भन्छ? जेनरल ओभरहेड भन्छ. द एक्सकाभेसन एक्सिडिङ 1.5 मिटर इन द विड्थ एन्ड द एरिया अफ 10 मिटर स्क्वायर with the depth not exceeding 30 cm is termed as a surface excavation. कुनै पनि एक्सकाभेसन जुन चाहिँ 1.5 मिटर इन विड्थ छ र एरिया 10 मिटर स्क्वायर with the depth not exceeding 30 cm is termed as a surface excavation भनिन्छ. त्यस पछाडि हामी इन्डिकेटिङ द वर्क लेफ्ट इन एक्सकाभेटेड ट्रेन्चेस टु फेसिलिटिज द मेजरमेन्ट अफ द बरो पिट आर नोन एज टेल, टिएलएल टेल, टिएलई टेल. Indicating work left in the excavated trenches to facilitate the measurement of the bore pit are known as TLL tail, TLE tail. During the excavation of the soil, some portion is left without disturbing, which is known as dead man पनि भन्छ, MOTN, मोटान पनि भन्छ, TLL tail, tail पनि भन्छ, all of the above. During the excavation, some soil portion is left without disturbing is known as dead man, motam, tail, all of the above. What is the purpose of the surface dressing? To remove the vegetation and the small equality not exceeding 15 cm deep. The purpose of the surface dressing भनेको to remove the vegetation and the small inequalities not exceeding 15 cm deep. When the contractor is failed to complete the work and the agency in the employee to execute the part of the whole work of the cost of the contractor, such agency is known as debitable agency. When the contractor failed to complete the work, an agency is employed to execute the part or the whole of the at the cost of the contractor, such agency is known as debitable agency. If the payment of the annuity begins after the some years in future, it is known as deferred annuity, deferred annuity. If the payment of the annuity begins after the some years in the future, it is known as DFERRD, deferred annuity. Salvage value is the of any structure is more than the scrap value. Salvage value चाहिँ more हुन्छ scrap value भन्दा कुनै पनि स्ट्रक्चरको. The quantity of the work of the any item which is output in the skilled labor in a day is known as tax work. The quantity of the work of any item which is output of the skilled labor is done labor in a day is known as tax work. The document showing the account of the working done or supply of the material including the particulars and quantity is called bill. The full form of VAT is validated tax. The quantity of the earthwork in 1 kilometer length of the road following given section should be भनेको छ. ट्रेङ्गल छ, बेस भनेको 6 छ, हाइट भनेको राइट एङ्गल ट्रेङ्गल छ, बेस छ, हाइट भनेको 5 मिटर छ भनेपछि त्यसको एरिया भनेको त्यसको के गर्नु पर्यो 1/2 इन्टु बेस इन्टु हाइट गर्ने. 1/2 भनेको 1/2 इन्टु 5 इन्टु 6 गर्ने अनि 1 किलोमिटर भनेको 1000 इन्टु 1000 गर्ने चाहिँ कति आयो 5×30 डिभाइड बाई 2 भनेको 15 इन्टु 1000 भनेको 15000 मिटर के भयो. द युनिट अफ द पिभिसी पाइप युज इन द वाटर सप्लाई पाइपलाइन भनेको मिटर हुन्छ. पिभिसी पाइपको वाटर सप्लाई पाइपलाइनमा चाहिँ हामी मिटर हुन्छ. द एमाउन्ट अफ द क्यापिटल फर्म रिक्वायर्ड टु बी इन्भेस्ट टु रिसिभ द नेट एनुअल इन्कम एज एन एन्युटी अफ द RS1 अ सर्टेन रेट अफ इन्ट्रेस्ट इज कल्ड इयर पर्चेस. के अरे the amount of capital's firm required to be invest to receive the net annual income as an annuity of RS1. नेट एनुअल इन्कम चाहिँ 1 रुपियाँ कमाउनको लागि कति रुपियाँ चाहिँ हामीले इन्भेस्ट गर्नुपर्छ त्यसलाई नै हामी के भन्छौँ द सर्टेन रेट अफ द इन्ट्रेस्ट इज कल्ड इयर पर्चेस भनेर भन्छौँ. फाइन्ड आउट द भ्यालु अफ द इयर पर्चेस टु गेट RS1 पर इयर एट द इन्ट्रेस्ट रेट अफ 5 भनेको छ भने के गर्ने भने 1/5% भने चाहिँ 1/0.05 गर्ने 20 इजिकल टु 20 आयो. फाइन्ड द एरिया अफ द फिगर गिभन बिलो इन द डाइमेन्सन आर मिटर. एउटा ट्रेङ्गल र ऊ जोडिएको छ रेक्टेङ्गल अनि यसको डाइमेन्सन भनेको यसरी देख्छ 20 छ लेन्थ
20 र 15 छ रेक्टेङ्गलको अनि ट्रेङ्गलको भनेको 10 र 15 छ भनेपछि के गर्नु पर्यो एरिया त 20 × 15 + 1/2 10 × 15 = 375 रेट एनालाइसिस बेस्ड अन द फलोइङ फ्याक्टर केमा क्वान्टिटी अफ द मेटेरियल क्वालिटी अफ द मेटेरियल र रेट अफ द मेटेरियलमा हुन्छ अल अफ द एबभ द भोल्युम अफ द सिमेन्ट रिक्वायर्ड टु मेक द 100 मिटर क्युब अफ द 124 कङ्क्रिट बनाउनका लागि कति भोल्युम चाहिन्छ भन्दाखेरि 100 लाई मल्टिप्लाई गर्ने 1.5 155 आयो 155 लाई 124 भनेको 6 ले डिभाइड गर्ने 4 5 6 7 ले डिभाइड गर्दाखेरि कति आयो 22.4 22.4 भनेको 22 मिटर क्युब फाइन्ड द एरिया अफ द क्वाड्रिलेटरल सोल इन द फिगर क्वाड्रिलेटरल भनेको त दुईटा ट्रेङ्गल मिलेर बनेको हुन्छ यसलाई त्यही दुईटा ट्रेङ्गलै मानेर गर्ने एरिया निकाल्ने सबैभन्दा सेमी पेरिमिटर निकाल्नु सेमी पेरिमिटर भनेको 50 + 60 + 70/2 भनेको 90 आयो त्यस पछाडि फर्मुला भनेको के हुन्छ एरिया इज इक्वल टु √अंडर 90 × 90 - 50 × 90 - 60 × 90 - 70 गर्ने अनि त्यहाँदेखि A1 निस्किन्छ 1469.7 फेरि अर्को सेमी पेरिमिटर निकाल्ने फेरि A2 भनेको 50 फेरि अर्को त्यस्तै गर्ने 50 + 70 + 40/2 80 आउँछ अनि A2 भनेको फेरि त्यहाँबाट निकाल्ने √अंडर 80 × 80 - 70 × 80 - 40 × 80 - 50 गर्ने दुईटा गर्दाखेरि 2450 आउँछ भ्यालु इज के हो कस्ट अफ द स्ट्रक्चर कुनै पनि भ्यालु भनेको द कस्ट अफ द स्ट्रक्चर हो द एप्रोक्सिमेट पर्सेन्टेज बाई द भोल्युम अफ द रेन्फोर्समेन्ट अफ द छज्जा एन्ड सनसेटमा चाहिँ 0.5% को राखिन्छ द एप्रोक्सिमेट पर्सेन्टेज अफ द भोल्युम अफ द रेन्फोर्समेन्ट छज्जा र सनसेटमा 1.5% स्पेसिफिकेसन अफ द वर्क इज रिक्वायर्ड वानली वेन द वर्क इज क्यारिड आउट बाई कन्ट्र्याक्टर पनि हुँदाखेरि स्पेसिफिकेसन चाहिन्छ मास्टर रोलबाट नि हुन्छ युजर कम्युनिटी अल अफ द एबभमा हुने भयो Which one of the following factor is the reason for the need of the provide the contingency in the cost of the estimate of the project भनेको uncertainty हुने भयो the amount of the provision for the tools and plant on the earth excavation item in norm for the rate analysis भनेको 3% of labor amount of provision for the tools and plant on the earthwork excavation item in norms for the rate analysis भनेको 3% of labor हुन्छ Which of the following cannot be considered as engineer estimate भनेको plinth estimate भनेको plinth area engineer हो item rate engineer हो preliminary engineer हो I estimate is engineer होइन the value of the structure which are being dismantled at the end and it is usually period is known as salvage value the value of structure without being dismantled at the end of its utility period भनेको चाहिँ salvage value without being dismantled अनि 228 मा छन् एन एक्जिबिट्स लेट अफ द रिक्वायरमेन्ट टु बी स्टेटिफाइड बाई द मेटेरियल प्रोडक्ट अर द सर्भिस इज कल्ड एज स्पेसिफिकेसन बिल अफ क्वान्टिटी आर प्रिपेयर्ड बाई क्वान्टिटी सर्वेयर बिल अफ क्वान्टिटी सर्वेयरले बनाउँछ यो भन्दा एन एक्जिप्लिट सेट अफ द रिक्वायरमेन्ट टु बी सेटिस्फाइड बाई द मेटेरियल प्रोडक्ट अर द सर्भिस इज कल्ड अ सेट अफ स्पेसिफिकेसन If the net income is calculated with the rental method of the valuation, then the net income is then the difference of the gross income with the all outgoing expenses. Net income भनेको difference of the gross income with all outgoing expenses. The method of calculation of the quantity भनेको long val method हो कि short val method हो कि none of the हो कि long and short val method हो long and short val method. The sinking fund is a sinking fund कस्तो fund हो the fund for the building of the structure its economic life is over. The funding for the rebuilding of the structure its economic life is over is called sinking fund. हाम्रो अहिलेसम्म कति 232 सम्म भयो The amount provided in the estimation of the bill of the quantity for the some specialized work to be done by the specialized firm whose details are not known at the time of the preparing estimate is known as provisional sum. Which of the following is not the part of the estimating norm for the rate analysis भनेको ट्याक्स लेबर कस्ट चाहिँ पर्छ मेटेरियल कस्ट पर्छ इक्विपमेन्ट कस्ट पर्छ ट्याक्स चाहिँ पर्दैन नट द पार्ट अफ द एस्टिमेटिङ नर्म्स फर द रेट एनालाइसिस वाट इज द डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड इन द कन्स्ट्रक्सन नर्म्स रेट फर द एनालाइसिस भनेको 1 वर्षको हुन्छ डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड
The number of the brick required for the 80 feet long and 1 feet 3 inch thick and 7 feet high with the one mortar joint is the dimension of the brick is 10 inch by 5 inch by 3 inch भनेको छ। यसको लागि के गर्ने भने विथ अफ द मोटार 10.5 इन्टु 5.5 इन्टु 3.5 इन्च गर्ने, भोलम भनेको 80 इन्टु 7 इन्टु 1.25 गर्ने, अनि त्यहाँबाट 750 आउँछ। त्यहाँबाट 750 इन्टु 1728 भनेको 12,09,600 अनि त्यसलाई डिभाइड बाई 10.5 इन्टु 5.3.5 गर्दाखेरि कति आउने भयो भन्दाखेरि 10,000। अर्को छ पर्पस अफ भ्यालुएसन इज बाइङ एन्ड सेलिङ द प्रोपर्टी फर ट्याक्सेसन फर सेक्युरिटी अफ द लोन अनि मोटरेज। इन कोगुरेटेड ग्याल्भनाइज आइरन सिट द पिच अफ द कोगुरेटेड इज मेजर्ड युजली एज 75 mm हुन्छ है। कोगुरेटेड ग्याल्भनाइज आइरन सिटमा द पिच अफ द कोगुरेसन इज मेजर्ड युजली एज 75 mm। In a linear depreciation method, the property valuation's depreciation is imposed on the cost of building. Linear depreciation method मा property valuation depreciation is imposed on a cost related to the building. The main purpose of rate analysis is to find the actual cost per unit item. The main purpose of rate analysis is to find the actual cost per unit item. The annual rent is generally fixed as 5 to 10% value of the building. Annual rent भनेको generally fixed 5 to 10% value of the building को। The two type of the specification are commonly material र item specification। एउटा material specification हुन्छ, अर्को item specification हुन्छ। जम्मा दुई प्रकारको specification हुन्छ। The provision for the overhead and the profit in the rate analysis is generally 15%. Profit र ओभरहेड र प्रॉफिट इन द रेट एनालाइसिस चाहिँ 15% हुन्छ। विच अफ द फलोइङ इज द टाइप अफ कन्ट्र्याक्ट स्पेसिफिकेसन टेक्निकल स्पेसिफिकेसन। विच अफ द फलोइङ इज द टाइप अफ कन्ट्र्याक्ट स्पेसिफिकेसन स्ट्यान्डर्ड होइन, डिजाइन होइन, प्रोडक्ट स्पेसिफिकेसन होइन, टेक्निकल स्पेसिफिकेसन। FIDIC भनेको हामीले गुगलमा हेर्दाखेरि इन्टरनेसनल फेडरेसन अफ कन्सल्टिङ इन्जिनियर भन्ने देखाउँछ। अब बुकमा चाहिँ नन अफ द एबभ दिएको छ, तर इन्टरनेसनल फेडरेसन अफ कन्सल्टिङ इन्जिनियर्स नै हो FIDIC भनेको। The element of the structure which run through of the inside wall is called door. The element of the structure which run through of the inside of the wall is called door. Skirting होइन, पनिङ होइन, विन्डो होइन। Structure which run through the inside wall is called door. Skirting of the wooden floor. Skirting of the wooden floor is measured in running meter. Wooden floor को skirting running meter मा जान्छ। Key component of the norm prepared for the rate analysis of the work may not be included with quantity establishment cost. Key component of the norm prepared for the rate analysis of the work may not include with the quantity of establishment work. के इन्क्लुड हुन्छ? लेबर हुन्छ, मेटेरियल हुन्छ, इक्विपमेन्ट हुन्छ, इस्टाब्लिसमेन्ट कस्ट चाहिँ हुँदैन। The rate of the work for the material labor based on the paid bill voucher produced by the contractor plus profit भनेको स्टार रेट। The rate work for the materials labor based on the paid bill अनि voucher produced by the contractor भनेको स्टार रेट। Norm are used to prepare rate analysis. Norms भनेको compare cost estimate गर्न होइन, prepare specification होइन। Norms चाहिँ के को लागि युज गरिन्छ? Prepare rate analysis। यसरी हामीले नर्म्स आर युज टु प्रिपेयर रेट एनालाइसिस। हामीले इस्टिमेटिङ एन्ड कस्टिङका 250 वटा क्वेसन सकायौँ।